Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Mana ʻa Sihova. Potu folofola, ʻEkisoto vahe 16 veesi 14. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko eni te u fakaʻuha mā maʻamoutolu mei langi. Pea ʻe ʻalu atu ʻa e kakai ʻo tufi ʻi he ʻaho ʻa e meʻa ʻo e ʻaho ko ia, koeʻuhi ke u sivi kinautolu pe te nau fou ʻi heʻeku lao pe ʻikai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mālō siʻo manatua au ko e angahala. Hoʻo fie foaki kiate au ʻa e ngaahi tāpuaki pea mo e mana ʻo e moʻui ʻoku ou ʻinasi ai ʻo hokohoko ʻaho pē. ʻOku ou māfana pē he kiʻi palepale ʻoku ou nofo ai, ʻoku ou kei mākona pē mo malu mo hoku kiʻi fāmili. Pea fakafetaʻi ʻoku ke kei mana moʻui pē maʻaku he ʻaho kotoa pē. ʻEiki, ko e pole ia ki heʻeku moʻui, ke u ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e mana ko ia ke fai ho finangalo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e taimi ia ne taki mai he ʻOtua ʻa e kakai ʻIsileli he toafa mei hono tuku pōpulaʻi kinautolu ʻi ʻIsipite. Pea naʻe fai meʻa fakaofo ʻa e ʻEiki, ʻene maluʻi mo tauhi he ʻEiki ʻa e kakai ni he lotolotonga ʻo e toafa ʻaki ʻa ʻene mana. Ka ko e kakai ko eni, naʻa nau lāunga mo taʻetui ki he māfimafi mo e fai mana ʻa Sihova. Naʻa nau lāunga pē, kae kei mana pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu, tā ʻoku ʻosi mana pē ʻEiki ʻi heʻetau moʻui, ka ʻoku tau kei holi pē hotau kakano ke maʻu ʻa e mālie ʻo māmani. Pea ko e uki ia ʻo e ʻaho ni ke tau falala, topono, pea ʻoua ʻe lāunga, ka te nofo tui mo falala ki he ʻEiki, he ʻoku mana pē ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea te tau mātā ʻa e mana ʻa Sihova. Have a wonderful day. Hope you're enjoying the gospel music playlist on this channel. Don't forget to subscribe to be kept up to date with daily prayers of hope and encouragement from the Bible, as well as my favorite gospel music playlist. Thank you and God bless.